Beag amach gur ceir tá rót. Cúinniú gurt ceir tá rót. Airis éis le cuill rud. Siar cóáda le corn rón. Jack ruachtaí I bhfad again. Agsúil an bóthirlinn féin. Díomh, is mis Hannah. Is mis Aoife. Agus tá muid mar báilde. Club óige Feachtas. Bailí Brigeen. Ó hibbe cé, ceann scríofa annig deire an lé. Siad tá gceiste Feachtas ná óg agrios chun daoine óga bhailú céile agus imachtaí spríúla anamh trí bhán na Gaeilge. Níl sam Caroline, níl sam Cúinniú. Bralum sa bheith páirte de Feachtas mar tugann sé seans mo chuig Gaeilge a clochtú ach mo cóide a feiceáil ag an am céine agus is deis ionintach é ó bháin sa seachtain ó a bheith agat amach ón saoil just a bheith so síalta. Gachrad am a lábhar aig. Brian sús ghlach céim a raig. Siad tá gceiste Garageland ná daoine óga bhailú céile ordáin agus lína chun daoine a chur le chéile agus an ceol a cheint agus daoine óga a spreaga. Ceann scríofa annig deire an lé. Dar lumsa an rud fear faoi Garageland ná go chur faoin ceol na daoine óga churthós cóir réimse mór de daoine. Brian sús ghlach céim a raig. Is féad le clúrú ar www.garageland.ie. Ó hibbe cé, ceann scríofa annig deire an lé. Táithníonn sé go mór lena bheith cruthaíocht agus is brala an ceol a spreagu agus daoine óga eile a spreagu cuma. Go háire trí bhean na Gaeilge. Mar seo cuill a bhlíon ar a leid. Níl wenach bheag an feid. Lá mar seo cuill a bhlíon ar a leid. Níl wenach bheag an feid. Lá mar seo cuill a bhlíon ar a leid. Níl wenach bheag an feid. Lá mar seo cuill a bhlíon ar a leid. Níl wenach bheag an feid. Lá mar seo cuill a bhlíon ar a leid.